Adi na kami magluluto hin bunay. Amo na it amon sura. Waray ako makalab-as yana kay waray nanuso. Mataas it presyo it isda. Diri kaya it akon mga customer. Kumilikid. Oh my God. Mag-ano man kita, inagabihan na kita ipagkuan hit panluto sa makakaon. Makuri gad, pero mag-ano man kita. Nagabihan kami kay nagkariga man anay kami han iba na kuan liwat. Amo na namon nailog ini. Bunay na sura, marasa. Magtuturungaon namon ini, tutulo kami. Kahit papaano, basta importante makaraos. Salit, ilob la, kay diri man ini kuan, tubtob ka hasta nasugad kami. Diyos na it nakakaalam. Kaya pag waray gud talaga, di nakalab-as, makuri gud talaga it amon kabutangan. Duha ini ka bug-os na bunay, pagtuturungaon na la namon. Hello, mga guys, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Adi Manong, nagluluto hin bunay. Duha ini ka bug-os, pagtuturungaon namon, tulo kami nangaon, akon asawa, ako, akon gihapon anak. Kita-kita ko ba masunog, di ba? Di ba? Hello, thank you very much. Makapangaon na kami.